Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 27 tarík Jun 2026, aijjar hóboror surhí. Caina Bangladecór boiçók Rohingyar mamala hól goríbor. Aung San Suu Kyir fuar aros, Aung San Suu Kyire ziyóttun eri dibor. Malaysiar Rohingya refugee motor cáñdattún ziyólor hókum. Malaysiar hókumotor toiyari Rohingyar mamala hól goríbor Bormar elan. Bormar military elan, PDF or direct nicár mamala di hótom goríbor. Venezuela búsalor hámla decóttar perecan. Rohingya refugee perecan, kemor zulumor ocánti. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahman Cainar rajdán Beijing or modé sófor goijjé, ibár modé Cainar hókumotor Prime Minister de Cainar President Xi Jinping loiyóna cabinet minister ókkol loi mocora goijjé de ibár modé Caina de héndilla Bangladec loi torki gorí mumikká duni decór bútore cánti boni aibólla de decóre torki gorí zaibolla buli mocora goijjé de híyanor fúañtiyóna Bormar hókumotor zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot de Bacon Cóor diyat asé de e Rohingya refugee ókkol lamba foijjonto muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde, endilla mamala yiánore mumikká cántir torof hól gorí Cainar torfóttun modot gorí nizor decót Borma wafes donor modé Bormar hókumote de Caina de Bangladec loi mili mamala yiánore hól gorí zaibolla toiyarit loibo buli hoi Cainar hókumote elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Cainar hókumotor sairor torfóttun Bangladecore modot gorí Rohingya ókkolore Borma Arkan state or modé hefazoti intezam loi wafes dibolla modot goríbo de híyanor fúañtiyóna ar Rohingyar uore Bangladecor torfóttu yó modot gorí zaibolla dorhás goijjé. Yián óiye de Bangladec Caina report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military council or torfóttun power coup gorí aij foijjonto ziyólor modé bon gorí raikké de héndilla honó ekkán íbar zinta asé de sóbutore no dahár ar híbar lawyer de híbar family r torfóttun Aung San Suu Kyi loi dola óibolla kucíc goríle yó ezazot no dedde yiánor fúañtiyóna 11 wán ASEAN decór zimmadar de héndilla 100 tán uore foijjonto decór zimmadar ókkol miliyóna Daw Aung San Suu Kyi re zoldi eri di zaibolla de Bormar bútore asé de siyasi dai beggín loi miliyóna mamalare hól goríbolla buli Bormar military council or president Min Aung Hlaing ore dorhás goijjé de yiánor fúañtiyóna mumikká Daw Aung San Suu Kyi loi dola óit faribólla de ar héndilla hókumotor lawyer ókkol loi yó Daw Aung San Suu Kyi loi milamici gorí dibolla buli mumikká ASEAN de héndilla powerful decór torfóttun Bormar military re dorhás goijjé de yián zana giyé. Aij foijjonto Daw Aung San Suu Kyi hondilla hálotor modé asé yián híbar fua Mister Kim Aris or torfóttun honó hóbor no fadde yiánor uore mumikká fura duniyare dorhás gorér nizor mare ziyólottún eri dibolla buli. Yián óiye de NLD report. Malaysiar hókumotor hátor modé Rohingya ekzonore 2019 or modé héndilla nicár mamala de héndilla hóraf ham goijjé de mamala loiyóna gireftar goijjé de íbar modé motor cáñdar hókum accíl de zibá 36 bosór óiye de UNHCR card óiye de Rohingya refugee zibá nam niki Kefayetullah hoó de íbare motor cáñdar hókum accíl de héntu lariyóna héndilla Malaysiar hókumotor adalotor zimmadar Datuk Abdullah de héndilla Datuk Abdullah Hamid or torfóttun íbar uore zibá niki Rohingya refugee uggwá motor cáñdar hókum goijjíl ar híbar hátor modé nicá zatiyo heroin de héndilla oinno aró kissú mamala loiyóna íbare moddima kúli motor cáñdar hókum goijjíl de héntu lariyóna 30 bosór foijjonto ziyólor hókum goijjé, héndilla 25 sal hañsé foijjonto betor bari hókum goijjé buli yó adalotor zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna ar híbare motor cáñdattún lariyóna homaiyóna mumikká 30 bosóror ziyólor hókum goijjé ar híbar uore mumikká kanunir torofó action lode héndilla aró beca beci hosúri ókkol asé de héndilla asé buli yó adalotor torfóttun aziya fáisala goijjé motor cáñdattún lariyóna lamba thaim foijjonto ziyólor hókum goijjé dé yían zana giyé. Malaysiar zobinor bútore asé dé Rohingya refugee ókkolottún héndilla ham horosor uddé, hókumotor hélaf uddé, decóttor hélaf ham horos nogoron becá beci zoruri. Héndilla kissú ham goijjé dé óile becá beci kanunor torof sáza di zaibo buliyó fulic uddé héndilla Malaysiar hókumotor torfóttuno hókum goijjé. Manúic ókkolore saáisti solibálla dé héndilla hóraf kamor modé cámil noóibálla yó dorhás. Yían óilde Malaysiar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Hassanor torfóttun ziín niki Bormar bútore ehón perecani hálotor modé soledde, héndilla mabala íinore mumikká ASEAN decodde Bormar Military Councilor dhaiyedde Bormar bútore hátiyar dóijje siyasi dhai beggún loi miliyona mabalare hól gorí zaibolla buli Malaysiar torfóttun aziya mocora goijjé dé híyanor fúañtiyona ASEAN fañssán corot mumikká híinore laribálla militariye dorhás goredde yíanor fúañtiyona mabala híinore laredde óile ASEAN loi miliyona mumikká lara foredde óile laribo, ar noóile noiya kissúman hálot bodoli dibo dé héndilla yó mumikká báfa sinta goredde híyanor fúañtiyona Malaysiar zobinor modé foóñiccé dé Rohingya refugeer perecanir mabalar yó Bormar military hañsé aros goríyona mocora goijjé dé híyanor fúañtiyona Malaysiar hókumotor torfóttun mumikká Rohingyar muckilor mabalare Bormar hókumot loi mili hon torikare hól gorí faribo ar Rohingya ókkolor ehón perecani soledde mabala yíanore Bormar militaryr hañsé yó pec goijjé dé híyanor fúañtiyona Aung San Suu Kyi dé híbar sáñti dé Bormar bútore héndilla perecani hálotor modé soledde héndilla mabala íinore asanor torikare hól gorí zaibálla dé Rohingyar mabalare yó mumikká hól goríbolla buli Bormar military dé héndilla ASEAN dé Malaysiar torfóttun dorhás goijjé. Yían óilde Myanmar Malaysia report. Bormar Military Councilor President Min Aung Hlaingor hókumotor minister ekzon zibár nam niki Yan Wen Swe torfóttun Bormar bútore military hélaf hátiyar dóijjere dhai ziín niki héndilla PDF edde hátiyar dóijjere dhai ókkolore dhoóñr ekkán nicár mabala diyona mumikká hótom gorí zaibolla buli toiyarit loiyé dé héndilla siyasi dhai ókkole sinta goredde híyanor fúañtiyona Bormar bútore hátiyar dóijjere dhai edde PDF ókkolore hátiyar rastare eri diyona military loi siyasi torof mabalare hól goríbolla bar bar dorhás goijjé dé mabala loiyona hátiyar dóijjere dhai edde PDF ókkole mabala híyanore inkar goijjé dé hálot loiyona ehónor thaimor modé hátiyar dóijjere dhai edde PDF ókkole héndilla Bormar bútore necár héndilla besa kina dé azar uore becá beci online zoriya héndilla ham horos goredde héndilla beci manúic ókkol dóra háiye, billion uore foijjonto Bormar thiyar kimot asé, hédun nicá ókkol dóra háiye buli hoi Bormar Military Council of Minister torfóttun PDF edde hátiyar dóijjere dhaire aziya hosúrbon diyé dé híyanor fúañtiyona nicá ham goredde héndilla mabala loiyona mumikká hítarare hótom gorí zaibo buli hoi military elan goijjé dé híyanor fúañtiyona ARSA torfóttun Federal Democracy torof nam diyona héndilla PDF hátiyar dóijjere dhai ókkolore nicár mabala di hótom goríbolla kucíc goredde héndilla ehón rastar modé military toiyari loiyé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Venezuelar modé háñt fuainor uore foijjonto earthquake búsal onor zoriya héndilla 200-or uore foijjonto manúic mara giyé, házaror uore foijjonto manúic jan za hoiyé dé héndilla zohómor gáli óiye dé héndilla fúañtiyona aró becá beci manúic ókkol tuwai lot no fadde yíanor fúañti Venezuelar modé ehón búsalor zoriya hámla óiye dé íbar modé becá beci decóitta ókkolor gór duar edde, rasta gáñt edde, gari gura edde, beci manúic ókkol luksan óiye dé yíanor fúañtiyona ehónor thaimor modé mabala inor uore zoldi modot gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco torfóttun héndilla Venezuelar modé modot goríbolla dé manúic ókkol tuwai lot no fadde ítarare tuwaibálla dé héndilla manúic ókkol gáli óiye dé dabai ocúd goríbolla buli héndilla becá beci decór torfóttun Venezuelar uore modot gorí zaibolla aziya elan goijjé dé híyanor fúañtiyona háñt fuainor uore foijjonto takotwar becá beci búsal onor zoriya decóittar uore becá beci luksan óiye ehónor thaimor modé aró becá beci perecani loi mukabela gorá foredde mabala yíanore zoldi hól gorí zaibolla dé decóitta ókkolore basai loibolla buli héndilla Amerika lóti cúru gorí Canada foijjonto aró becá beci dec ókkole yó modot goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Venezuelar report. Bangladec Cox's Bazar 33-nán kemp edde bacóncor diyat edde héndilla Rohingya refugee ókkol Bormar hókumotor genocide háiyena toitta hálotor modé fori asé dé. E Rohingya refugee ókkolottún noiya perecani hálot loiyóne mukabela gorí za foredde. Ér bútore din bodin raitot dinot héndilla Rohingyar gura fuain edde Rohingya ókkolore héndilla osinna hórar maze dháki ókkolore kidnap gorí loi zaiyóne héndilla lakór uore foijjonto Bangla thiañ ókkol dabi gorédde óile thiañ foicá di baade yó zan ókkol hári loi féledde héndilla beca beci asé de híyanor fúañti kidnap gorí loi zai baade beca beci maiddór de héndilla zulum ókkol gorédde héndilla beca beci kemor bútore zulum ókkol bari aiyédde héndilla hálotor modde mukabela gorí za forer buli yó kemor bútottin daidor murubbi ókkole Arakan Times or modde report goijjé de híyanor fúañti. Héndilla kisímor kemor bútore soledde óile Rohingyar gura fuain de, Rohingyar iskuliya fuain de, héndilla Rohingya ókkolottún nera gora loi beca beci dhoror hálotor modde asé de híyanor fúañti. Bangladecor hókumotor torfóttun mabala inore zoldi hótom goríyóne hórar maze dháki ókkolore action loibolla de, kemor bútore kidnap gorédde mabala inore zoldi rukiyóne zaibolla de, Rohingya ókkolore sóli basai loibolla buli dorhás goijjé de híyanor fúañti. Héndilla Rohingya ókkol ARSA r torfóttun héndilla faní loidde héndilla beca beci hána fina loi yó duk fadde asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh camp report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times re subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.